Israel dophani laibumao jotoni slai kotor gotona wngkha Egypt hao seleng khatiwi ma tongmani. Tei Musini bisingtwi Egypt hani Kaitor bai phiyogwi tuphaijakmani. Khajani takhuk tei bukhuksong, jotono no hambai o video no nai tongma bagwi. Tini chwng o video ni bisingtwi swrwngnai Egypt hani Israel dophano phiyokna bagwi Kaitor Musini bisingtwi belai uanama singcha tei kirima singcha samung khlaimani kokno. Kaitor Egypt hani Pharao rajani bwkha kwrakno muphunna bagwi waichi tekto rohorkha. A tektono English bai khe sao plague, Bangla bai klesh, tei Kokborok Bible o sao digi sigi. Phiya ang kwlai busimungni bagwi sanai tekto. Tabuk chwng silaianw a kaichi tekto eba 10 plagues tamo tamo. Phiya aboni swkang oro sithai kwlaio Israel rok bahai khe Egypt hao sogwi kha, buphuru sogwi kha, tangwi sogwi kha. Chwng saimano Yaphang chapter 37 ni simi ayang paithak chapter 50 jorao. Jephuru Jakobni bwsarok Josephno Egypt hao phalwi rohorkha. Aboni kwbangma kothoma ang aswk saliya. Ang abono belai short khe nuklanganw. Josephni bwtasongno bono Egypt hao phalwi rohoro. Hakhe Joseph Egypt hao torkha lokha, potre por hamyani bisingtwi bo ma thangkha, kosto rwjakha, jail chopjakha, haiphano Kaitor bo bai tongo. Kaitorni hamari, bini hamjakma tei bini khairokma bai, tei Josephni kaisa tongmung kaham tongmani bai bo sak belai barja gwnang borokni bachakha. Tei Egypt hano bo 7 bosor ya 14 bosor, 14 years famine eba durbikho chacharara nangmani yakni bachirikha. A jorao Israel dopharok bo haino chamung numungni biyal kwlai bipodo kwlaibaikha. Hakhe Josephni karonwi bini bupha tei bini takhuksong joto bongsorok Egypt hao phai chamung pai tlangwi mankha. Paithago abo bo paikha. Ulo borok Misor deso thangwi tongnani sara tei lama kwrwikha. Hakhe Joseph a jorani Egypt hani raja Pharaoni thani koiwi bini bupha tei bini takhuksongno Egypt hao tongnani bagwi koi khe Pharaoh raja Josephno belai hamjakma tongmani bagwi bo Josephni kok khnawi Egypt hao Israelrokno tongnani jaga rwkha. Hakhe aphuruni simino Israelrok bosor bosor juk juk aro erkha. Hakhe ulo Joseph kwrwikha, bini bongso kwrwikha, a jorani Pharaoh raja bo kwrwikha. Juk jukni pore ulo je Pharaoh raja, Egypt hani raja phainai, bo Israelrokni kokno aswk saimanya. Tei Joseph bai bini chuchusong je Egyptni raja Pharaoh bahai khe kwrwnglai phaimani abo bo saimansi. Tei o jorani Pharaoh raja belai kheno cruel, nisthur, belai hamya raja. Boni bagwi bo Israelrokno borokni hao seleng swnamwi satok pitok khlaiwi borokni hani phosol pholi rwnani samungo borokno thepakha. Hakhe obono Kaitor nugwi belai khairokjakha Israel dopharokno. Israelrokni kosto, borokni kapmani khorang Kaitorni khunju soikha. Aboni bagwi Kaitor Musino Egypt hao thangwi Israel dophano phiyogwi tuphainani bagwi dagio. Aphuruno Musi Egypt hao phai Israelrokno phiyogwi tlangnani bagwi Pharaono koi phaio. Hakhe o joraono o waichi tekto eba plague eba klesh Egyptrokni sakao Kaitor rohormani ghotona nukjago. Omo Israelrokni laibumao belai kotor ghotona. Tei Bibleni laibumao omo belai kwcham tei kotor ghotona Israel dopharokni bagwi. Hakhe omo se chwng buji mano tabuk je Israelrok saboni bisingtwi bo karonwi bahai khe Egypt hao sogwi kha. Tei aro borok tangwi seleng khatiwi tongna nangkha. A kokni kisa busimung. Haiphano tabuk chini topic to abo ya, chini main topic wngkha Egypt hao Kaitor Musini bisingtwi uanamasingcha samung tangmani. Je a samung nono chwng tini elembago nugo, 10 tekto rohormani eba 10 plagues eba 10ta klesh hinwi. Hakhe oro tini chwng o video ni bisingtwi bujina naimani kok wngkha omo se, Kaitor Israel rokno phiyoknani bagwi bo Musino to Egypt hao rohorkha, bini logi Aronno bo rohorkha. Phiya tumungno Kaitor bo phan gwnang Kaitor hwnkhe, bo Israel rokno klaisa kheno Egypt hani phiyogwi tuphai manya diba? Tamni bagwi aro 10 tekto rohorna nangkha, eba 10 plagues tamni bagwi? Kaisa plague baino, eba khe kaisa tekto rwma baino Israel rokno phiyogwi tuphai manya diba? Omo wngkha swngmung. Jorao borok rok kwbangmano o swngmung swngwi mano je omo bai chwng Kaitorni phanno kwrwi hai khe bujiwi mano, je Kaitor Pharaoh bai chobao lengna nangkha hwnma hai khe chwng bujiwi mano. Phiyaba kiching abo haiya, Kaitorni kunu phan kwrwini bagwi bo 10 eba 10 plague eba klesh eba tekto rohorna nangkha, abo bini phan kwrwini bagwi ya. Obono kaisa rohosyo ba mystery je huijak kok tini chwng bujinani nai. Kaitor chwngno tamo bujirina nai, Kaitor tamo phwrwngna nai tei tamo phunukna nai a jorao Israel rokno tei Egypt hani borok rokno, Pharaoh rajano, tei tini tabuk tongwi tongnai o swngcharni borok rokno. Bo tamo bujirina nai, tamo phunukna nai, abo se chwng belai kuthuk khe uansugwi ma bujilainai. Hakhe oro chwng nailaiya, o 10 plague eba klesh eba tekto tamo tamo, abono swkang bujilaina laigana. Tei a tekto phnangmani uklogo karon tamo wngna abo bujinai laigana. Paithago chwng oboni application eba sago thepajaknai kok chwng swrwnglaiyana. Tamni hwnkhe chwng sudu Israel rokni ghotonano twi silaina thangkha abo simi ya oro. O video message ni naharmung wngkha, chwng bahai khe chini tabuk bortoman ba tabuk je baithang chwng tongwi tonglaimano swngcharo, bahai khe o ghotonano chini sago bujiwi nanai tei chwng sak sakno bahai khe thik khlaiwi, soi khlaiwi, chwng Kaitorni thani kha kiphilwi chwng sakno swnamwi tisanai, abo se chini naharmung o message ni bisingtwi. Tamo khe chwng puila khwnawi bujiwi nalaigranai je oro mystery tamo, Kaitorni huijak kok tamo, bo tamno phunukna thangwi tong o ghotonani bisingtwi, o plague ni bisingtwi, o tekto rohornani bisingtwi. Hakhe phaidi tabuk chwng o 10 tektono kaisa kaisa khe bujilaiyana. Number one plague eba tekto wngkha thwi eba blood. Obo chwng nuknai Exodus chapter 7, verse 14 to 24. Eba Kokborok Bible o khe Lam Rwma chapter 7 verse 14 ni simi 24. Oro chwng nukha, Musi jephuru Pharaoh rajani thani thangwi koikha, "Ani Israel dopharokno phiyogwi rohorsidi. Kaitorni swmai hathaio thangwi borok Kaitorno khulumnai. Obo Kaitor dagio." Phiyaba o kokno khwnawi Pharaoh kunu wngjakya, bo kirijakya, bo Musini kokno maniwi naliya. Hakhe abo bai Musi Kaitorno saka, Pharaoh rohorna naiya. Hakhe Kaitor Musino dagikha, "Nwng sadi Aronno, jephuru Pharaoh twi rukungo thangano mwkhang khorang suna bagwi, bini bwskango thangwi bachaidi. Tei nini yago je latha tongo, o latha bai twio phnangdi, eba twio tokdi." Hakhe abono Musi tei Aron khlaikha. Hakhe je somoio, je jorao borok a lathano twio tok kheno, Ijip ha gwnangwi joto twi thwi khai thangbaikha, chaksasa twi. Kunu jagao phano twi kwrwikha, je abo belai kwchwng tei abo nwngwi manai jat twi. A jorao sudu pukhiri, twisa, twima simiya, borokni nogo khatik tonmani twi, golao tonmani, kaslao tonmani twi, bebakno chaksawi thwi khai thangkha. Hakhe Ijip ha gwnangwi borokrok lenglaikha, twi ma nwngliya, hati barsa kai tongkha, twi kwchak thwi mangse. nwngnai bahai khe? Borok je mansak borok rwlai kua khurlaikha, pipe kailaikha na, hai phano kunu mungsa wngliya. Bebak chesta khlaibo thwimangno nongkhoro. Hakhe tabuk o jagao chini bujijaknai kok wngkha omo se, o tektoni bisingtwi Kaitor tamo bujirina nai Israelrokno, Pharaono tei tini chwng jotono tamo phunukna nai khe bo? Twino thwi swnamma bai Pharaoni tei Egypt hani borokni tamo wngnai ba? Kok huijak eba mystery kok hwnkhe omo se oro Egypt hani borokrokni dhormo tei borokni poito khlaimani kwbangmano mwtairok tongo. Tei tini hayung gwnangwi obo poito khlaijago je Egypt hani poito khlaimani mwtai atairok belai phan gwnang, powerful eba shoktisali hwnwi. Haikhe o jorao kaisa borokni poito khlaimani mwtai tongo, a mwtaini bumung Hapi hwnwi sinijago. Abo nwng tongmano naina muchung khe Wikipedia o thangwi naitugwi naidi, bini somonde teibo kwbangma detail mannai. To Hapi mwtai wngkha mwtai chwla, bo wngkha twima twisani mwtai eba twini mwtai. Bisi brum brum bono twi kotor rohoro, twi rohoroini Egypt hao twi supungwi rwbaio. Twimarok twi ranwi tongkha, khail twi ranwi tongkha, kheto twi ranwi tongkha. O Hapi mwtai borokno twi rohor khe kheto o, nodi o, bebak jaga twi pung khe borokni kheto bari khlai mansinai, phosol wngsinai. Abo wngkha Egypt ni dhormo twi biswas, borokni poito. Haikhe borok Hapi mwtaino aswk kheno phan gwnang hwnwi manio. Haikhe tabuk Kaitor jephuru twino thwi swnamwi rwkha, oro sinijagwi thangkha srai srai je Pharaoh raja tei bini bongsodor Egypt hani joto borok je borokni dhormo twi biswas khlai tongnai borokni Hapi mwtaino. Tabuk borok sai manna nangkha je borokni mwtai Hapi sudano kunu khlai manliya. Bo twino swlai manliya. Bo twi kaham tubui manliya. Bo twi kwchwng tubui manliya. Haikhe tabuk Egypt ni borok Pharaoh raja goisoi ma naisinai je borokni mwtai phan kwrwi. Musini Kaitorni thani, Musini Kaitorni bwskango borok kichu khlai manliya. Emonki borokni mwtaibo kichu khlai manliya. Hakhe tabuk o kok to chwng jotono buji maya klaisa khe. Obo Kaitorni rohosyo bepar ba huijak kok, Kaitorni mystery ni kok. Aboni bagwi chwng o kokno oro kuthuk khe uansugwi, kuthuk khe khurwi kisa chwng bujina nangkha je Kaitor haino ereng Musi bai Aronno rohorwi samung tangna naiya. Kaitor je o puilani plague eba tektoni bisingtwi Kaitor puila bujirwna naio, Egypt hani raja tei aroni proja tei tini sara hayungni borokrokni thani o bujimung rwna naio je hayungo kunu mwtai hwnwi kwrwi je bo Kaitorni bwskango kwplai wngwi mano, bo Kaitorno mechenwi mano. Kaitor oro chobao nongkhoya, bo bini borokno se rohoro. Latha kongsa rwi rohoro. Seng, silai, patham kichu kwrwi bini thani. Phiyaba twino kwchak khlai, thwi khlai swnamwi rwmaono Egypt ha gwnangwi lenglaikha. Tei borokni mwtairoknobo borok suri laikhana. Borokni si kwrwng pondit ochairoknobo ringkhana. Twi kaham khlainani bagwi phiya manliya, borok fail wngkha. Tangwi mle Kaitorni yak bai sabo chobao kwplai wngwi mannai ba. Aboni bagwi o thwi rohorma bisingtwi, twino thwi swnamwi rwma bisingtwi Kaitor phunukna naio bini phanno, je bini phanni sakao aro kunu mwtai kwplai wngnani lama kwrwi. Ba kebo Kaitorno mechenwi manya. Kaitor wngkha joto mwtairokni Kaitor, bo kwplai bini phanni bwskango o swngcharni mwtai atai, o nokhani mwtai ataini mungsa phan kwrwi. Hakhe chwng omo bai chwng buji mankha tabuk, Kaitor sudu Egypt hani borokno tekto rwna naikhe simiya, tekto rwmani bisingo ba aboni uklugo Kaitor bini phanno phunukna naio, hakhe sara hayungni borok saimanthwng Kaitor wngkha kwplai Kaitor tei phan gwnang Kaitor. Tabuk number 2 tekto eba plague eba kleshni kogo thangdi. Number 2 klesh tamni bagwi phaina nangkha, o tekto tamni bagwi Kaitor rohorna nangphikha. Tamni hinmale Pharaoh raja o puilani plague eba tekto bai. Abo bai phano bo bwkha kosto nangjagwi gosi naiya kho Israel rokno rohorna bagwi. Bo haini hai kosto manwi tongphuru simi se, bo kosto manwi tongphuru simi se, Musino thangwi sao, "Musi, Musi, wngkha, wngkha, nwng omo norsidi, norsidi, nini Kaitorno sachidi, omo belai tekto wngkha." Kaitorno sawi Musi abo nor rwkha. Pharaoh haini hai bwkha kwrak khe naphiro. Pharaoh haini hai saphiro, "Aswk kwlaisa khe ang Israel rokno rohorya. Nini Kaitorno nwng jesphano thangwi sai tongdi. Ang saimaya, ang siniya nini Kaitorno." To haini hai Kaitor tei kaisa plague eba tekto rohorna nangkha. Tangwi Pharaohni bwkha rakmani bagwi. Tabuk number 2 tekto ba plague wngkhe belai mwnwi kothokni kok. Kaitor tamo rohorkha? Abo khe yongla rohorkha, yongla. Jephuru Pharaoh gosiliya rohornani, hakhe Kaitorni thani Musi kapkhua. Kaitor uanamasingcha tei kaisa samung khlaikua. Egypt ha gwnangwi yongla rohorma bisingtwi. Hakhe Egypt ha gwnangwi yongla burung burung bisina obo yongla rajbario, rajani achukthaio, singhasono, ganti nogo, mamui songmani twiko, bebak jaga se yongla. Abo se khe tongnani tong kesep wngkha, bwsak ketai kha, borok rok tongthokjak liya, tamo khlai sinai? Yongla bai yongla mang se, chamung numung tei thik kwrwi khe borok rokni. Hakhe tabuk o tekto rohorwi Kaitor tamo phunukna nai, tamo phwrwngna nai chwngno, Pharaohno tamo sikha rwna nai, Pharaohni borok rokno tamo sikha rwna nai, bini buphanno bo phunukna thang. Haini hai tei kaisa rohosyo kok, huijak kok, oro haini hai mystery kok chwng nailai phirana. Saimandi, Egypt rokni, borokni dhormo tei biswas khlaimani o tei kaisa mwtai tongo borokni, a mwtaini bumung kheno Heket, eba bono jora jora Haket hinwi bo chwng nugwi mano. O Haket hwnkhe no mwtaijwk, bwrwi mwtai. Haket mwtai borokni biswasni mote hwnkhe tamo mwtai hwnkhe bo, bo wngkha yongla mwtai. Tei bo wngkha bwsa achairwi manai, bwsa barwnai mwtai hinwi sinijago borokni mote. Hakhe o Haket je yongla mwtai, obo wngkha borokni desho mal mata thwi tongkhe, borokni desho phosol pholi wngwi tongkhe, o mwtai thairwi mano, o mwtai achairwi mano, o mwtai thangrwi mano, abo wngkha borokni puitu. Hakhe tabuk Kaitor borokni o yongla mwtaino kebengwino bo borokni hao yongla burung burung rohorwi, o yongla borokni mwtai baino borokno tekto phwnang rwkha. Hakhe tabuk Egypt hani Pharaoh tei aroni projarok buji mannai je o yongla je chini mwtai se, bahai khe chwngno tekto rwi tongkha no. Tei borokni mwtaino borokno tekto rwkha hwnma hai borok bujinani lama tongo. Tei borok Kaitorni bwskango borokni o yongla mwtai mungsa khlai manliya, abo proof khlaijak kha o gotonani bisingtwi. Hakhe tabuk Pharaoh haini hai tekto nangjakna nangphikha, Musino saphikha, "Hai Musi, omo belai jala wngkha, nwng sadi norokni Kaitorno, nini Kaitorno, omo norbai sidi," hinwi. Hakhe Kaitor Musini kok bai haini hai o joto yonglarokno bwtharwi ran rwkha, mwnam bai kha. Hakhe tabuk bujinani khlai sidi oro, o Egypt hani borokni dhormoni je mwtai Haket, yongla mwtai. Tabuk a mwtai o yongla hai khe thwiwi mwnamwi tongmani soman wngma klai kha oro. Omono bujijago je Kaitorni phan bai tabuk borokni yongla mwtai mungsa khlai manliya, tangkhe thwiwi ramprai mwnamwi se sogwi se tongsio. Omo se sara hayungo, sara pithibini thani, sara swngcharni thani borokrokno Kaitor bini phanno bujirwna naio, jate borok sai manthung Kaitor wngkha phan gwnang Kaitor. Phiyaba omorok bebak hamrwmani poreo haini Pharaoh gosiya wngkha.